Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A fasi fa a koers fu a euro nanga a dala e saka noya so na tangi fu a fasi fu fa granlanti tiri a portmoni fu a kondre ini den yari di psa. Owktu a fasi fa a ministeria fu moni afersi nanga a mama bangi e wroko nanga densrefi, prenspari fu ben meki a sani disi psa. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sa dongo go a weekend di de na un fesi go na Guyana fu teki prati na a di fu 46 CARICOM kondre tiri edeman miti makandra. Den tiriman fu CARICOM sa kruderi nanga densrefi abra ala sani di abi fu du nanga CARICOM fu meki a waka moro bun. A miti makandra disi sa de fu 25 te go miti 28 fu februari de konde na ini Georgetown, Guyana. A wroko anu fu granlanti pe ala distriktscommissarisi bondru kon na wan, a korps fu distriktscommissarissen sobun, tyentyi prakseri nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi abra ala sortu sani. Ministri Gracia Emanuel fu opo kondre nanga sport makandra nanga a ministri fu OW ben teki prati na a miti makandra disi tu. A miti makandra disi hori tu den wroko di psa de. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki den de e seti pasi fu meki den distriktscommissarisi kon moro tranga na ini den distrikti, bika den na representi fu wi presidenti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.